Dünyanın en keskin görüşe sahip hayvanı kartal. Kartalların görme gücü insanlardan yaklaşık 4-5 kat daha güçlüdür. Bir kartal 3 kilometre uzaklıktaki küçük bir avı bile net bir şekilde görebilir. Bu adeta doğal bir teleskop. Kartalların göz retinasında milyonlarca ekstra hücre bulunur. Bu da onlara ultra yüksek çözünürlüklü bir görüş sağlar. Onlar avlarını havadayken tespit eder, hızla dalışa geçer ve kusursuz bir isabetle yakalar. Daha fazla ilginç bilgi için kanalımıza abone olun.